Écoutez-moi. Oui, papa. Qui veut s'envoler? Oui, papa. Tout le monde est prêt. Oui, papa. Prenons l'avion. Oui, prenons l'avion. Oh, regarde, c'est le pilote de l'avion, bébé Louis. Hey, petit. Bébé, bébé. Oui, pilote. Prêt pour l'envol? Oui, pilote. Tu as ta ceinture. Oui, pilote. Tiens, c'est pour toi. Vroom, vroom, vroom. Merci. Oh. Bébé, bébé, Oui, grand frère. est-ce que tu sautes? Non, grand frère. Tu en es sûr? Oui, grande sœur. Voici ton jouet. Oui, oui, oui. Bébé, bébé, Oui, maman. as-tu peur? Oui, maman. Veux-tu ton gobelet? Oui, maman. Voilà, c'est prêt. Miam, miam, miam. Bébé, bébé. Oui, papa. Est-ce que tu t'ennuies? Oui, papa. Viens à la fenêtre. Oui, papa. Regarde les nuages. Wow, wow, wow. Chers passagers, nous allons atterrir. Veuillez attacher votre ceinture. Merci. Bébé, bébé, Oui, maman. tu as ta ceinture. Oui, maman. Tu seras bien sage Oui, maman. pour l'atterrissage. Oui, oui, oui. Oui.